Welcome to the Leading Sight News. Borjan Havar Karbi Risonimso Rongaji Achatai Kitirti Badima Pan Longley Kapachik Lamasai ki claim Pangcheng Bonpo Lakhain Korasi Borjan constituency ang Kang HDP Longbui Timungarongan Dung Borjan Havar Jutanga Songpen Nonang Eliji Arunipain Koyarni Borjan Havar Karbi Risonimso Rongaji Kitirti Badim Ubojaru Aklamalong Chatai Kapachik Lamasai claim Pangcheng Bonpo Puta Borjan Havar Jutanga Songmai Pu Janasing Teron Pen Chunbang Janasing Tok Bia Tumpen Tan Pachitak Pon Pini Borjan along Perang Kipan Lilu tu macam Thailand kiwa tapi pini itu tu Borjan Bokayan along itu kecil tu Sorong Par itu main apa tu minon MLA kilik long kami lah solong pini sem iru sem sing kilong lah tu akhirnya minang thang bang somai long ni tu Borjan Hawara mai long Catai long si bang so catai long bang athi alam thi putak ini nilu tu di tang samjin ini kita klong bang ke nil tu maridun lo ke dam tangan nilu tu jitu jutang perman Ano ne Borjan arat kari ipen nilu tu macatai pang thek lo si so ke pang thek teng pen litum arlu gomena long kan makili ni kami no sekretari long itu si solam thi putak pen pini bang kilu tu MLA haidet pen nilu tu jutang tu ma bang ining kata la si lam thiap tang lo Risolam tiap orang bangke pining pena bangke lagi dong tangan ding. Asok idang tangan ding macam tai bangke nilai tunggu mata bangke non itu memeli pada jenis itu. Kasi ni thoma praman non ada dupen bangke jese binang patah binang. Kasi alang lita lam cak titi kang lo aku ahok lo. Kasi non ke bangki la jangi tariking koyan iban bangke nilai tum la Borjan arat asong doan la nilai tum jutang dan kenglok lamet TSA lapen di media korte itu merong asar dan kenglok arong tin an sitame lagi indu jongjung phanalam kali lasi doan korte itu ndame kit hekiri itu nda soni bangalan kitong lu pen iludum ki claim dan kami si alire sam ki dubon jiphat pasti kadoi phana tuning ri lo Borjan atokan nu la soni an bangke apor ke do tum an asong palam mabelo jutang asing hon dak thorom alama belo dak Aron Barim, Kristan, Aron Kimi, Manis, Kon, lah so alama belo. Sila soal adima bangke piling bangke dake mane inghan le dono hajan no hitam ikan pon beki pan baktim itu bangke tisiglo lasti non taring koi bangke nilu tu bangke pasur pon beko tapi ni thoma paraman bangke non ilu tu man ele yel tu masor yorong par bangsi jakong na itu po lasupen dak ni tu mihin pen jutang tu chuning pen kila dak long kit hekeri tu ma jakong tu tum tami komani ghontai ni bangke jong si alang tum ankang sam pen jakong na tidun polutan ke la tamin ni tu kit chuning ri pon lo mape nalang litum tami kasolong nang cerap tang citu di pen bangke jakong nang tidun polut itu tatek sikadok pan chuning lepar piklo soni bang arbi le yang ngoi ani le sonoi makar biang long bon le dono si tami soni bangken dindu tum checking kam tior pon beto tapi pasur pon na jika doi fan taminang tum hanan ta las to itu lam dirta ko ti tum ta joni pon asi an se nang tum las ka cepat lam thi pali pun et thegi fan na ke nin tum hin dan lebih kita lili mai pula ken tum bang ken ken lok na dat lili tum saru sarang atum da ton ti joni pon pak pi tu asi lili kini lam thi ipang dak pon di fan bangke lang si lili lam theri pode kiru aru APSLC asong amahang pathek bonlo pupen APSLC asong along ke claim kedam kachepadu group abang pu hukum sing teron APSLC asong pen COC BJP party along kachepo ogdun jiaphan kachisik Karbiang long along regional political party ang mong pen rat kachito ki ong nai a party polotang te jongdamda seta henone athe non herjong Assam Legislative Assembly MLA kilik ang thek alu ni phaipli arni ang thek paklang ponlo bonta Karbiang long along APSLC pen kithodun MLA idun natta hai pon pedet lo laso phi keng inut APSLC asong amahang pathek ponlo pupen ki claim kedam gache paduk dun group abang phu anparta APSLC along art and culture ar pu kedeng dun abang phu hukum sing teron APSLC asong along pen COC BJP party along gache pogdunji phansi chisik chedang ponlo pusi aru niphai truck arni singhason hotel along pherangkia me along pen pangdakpon tangte hukum sing teron ben pherangkia thengnu kaning je pon alamle archu pon sinang
Di Phupen Nersan terang nangkelo berta da leading side news. Kapag lang pon siya pan nili kacisi ka bang ke laplan lo nili APHLC asong pen nili chiu pon tang lo labang so kachiu pon ang ko kalam the apu thak nili pini pherang ko ke atum athing no lapen ke rat athing no stame nili ning kamatha lapen nili akaprek aking kam kimi kachior pon dia lam the apu thak nang itu apan kejutan pan sendiri ini nang itu pen job cetong itu lah lalu senang itu makin pen ekar juji alam hidup tu tangke nang le kyong dung ni ge pisar silong se tem che pedung lo se kopi nang ningkang samse si nang le che opon lo kalang lo APHLC laki kedantang 2019 January aja close amhang patek on lo la se hala bangso hut pen stame party kimi amhang patek dat pen moni datum ke party kimi song kimi amhang patek lo tante pini pen ape party kimi tu maphan ninge che thet mawe la pen aho to war rat tu maphan japon ji pola ma bang ke rat tu man ninge the ka ve dat pen job APHLC asong amhang patek lo pen rat dat tu ke kang nek choi la pen abang ke kang ton la pen kiputot pen se rara tum hala bang sot pen cheng la se hala pusona por hut APHLC apan inutta support bang ave hut nili abang ke nili public hoi pen se hala bang sot ke nili ke support chot lang muni tum APHLC ache the pading nang bate APHLC jindabat pu kipu la ke ame thang sa hang jitu phak teng se hala pusona por hut same nili la bang so song rata thana kemang rata tuma kemang ke claim ke dam ponji atum pu nili hala bang so hut nili tin si nili methang sami ning ke the do pen si la bang so song phan rata tum tonjo la pen pujo stame APHLC ka pang tangji phana bang ke nili APHLC am hang ke theka ning kan pen amasi nili public hoi pen mate rat hoi pen bang ke kado kabe opponent atum la pen kaprek national party atum Congress workers atum Congress IT cell atum BJP workers lapen IT cell atum pen stame nili social media ahong jai long ke kati defend bang ke nili chipenda kolang gali lake rat nili phanang thek proma sikato ko ve tum pen duan alam stame nili kai ke ta APHLC afan ing tangkring pen nili defend bidun lo lapen APHLC to makemang rat tum aphan ke japon ke lason hello la pu hello pu bang ke nili lam thei pen bang lapen nili social media hong jai pen bang ke nili ninga klong doan pen chipidet pen nili APHLC assign nili klempon bom lo si wang bom lo wang bom pen nili bang ke 2021 aring kan bang nili ke APHLC bang ke join officially nili ke join bang ke lala taning kan hiri lo pen aprang bang ke nili lapu esan nili si supporter hisap son nili labang so party pan support bom lala nili APHLC central committee along se jai ka thara redeng kan se nili APHLC chepok dan lo nili jirpi atum ladak nili song claim rapet bida sing terang alang lita inut lo lapen kado kabe nili tum lang milia long doan ni marlia song henat ke japon atum lapen prayam lapu inut bang hini ratet pen ke jingki thek abang pu bang pi atum pen nili jingki jethan selang tum pantawan si nili hala bang so arni hut kado kabe bang kora troksi nili ladak APHLC central committee office along jai kathar hem long si nili join nala lapen kado kabe bang bom si nili ke claim ke dam lapen nili ai si a dedicate nili phan central committee pen samena thek long si nili phan arpu nili phan sar jai kathar pen nili phan appointment nili phan nang tipon lo la se lanang tipon det pen api kado kabe tum same chini lo ilitum alang lige kado kabe batai plilo non pen alang lige election kitrotang MLA election batai ni damelo MEC election batai si damelo lapen MP election batai si damelo stame lapuan aphong election stame lang itu aphong tin election stame kerem
kapar kerem kelang noret alam apta ke piniani rada tum chini pon la alang itu mau sila bangso alam apta ke itu chini lo APSLC Central Committee along leadership ka crisis leadership halo dak ave ilitum theklong lo west card bianglong pen tak inut vet la pen abang ke ladak ilitum east card bianglong abang ke ilitum theklong le delo badus tame ladak inut arjap thi babangku ka chepeduk bangku bang ilitum theklong le delo ilitum chini vice president Rajesh Disu la pen abang ke bokajan pen bokayan LA pen kedang tang alang li MLE gitu dun tang abangku Samson Teron alang itu tangte alang tum bang hini kar bianglong putha la bangso a political party regional political party alang tum pangtang nangku kwan step selang tum dam la kwan levelan selang tum dam la ke rata tum alang tum theklong la thangna same pinier ni lang tum aphan ning che thip la pen chiki thip athai si thangna ta alang tum aphan theklong le la pen non have jong kedam tang MLA election ke rem la puson thot ke rem ke nahoba district long tame langdam style tu theklong le je 60,000 70,000 a vote pen ke rem pa hui ke nahoba district tame tu theklong le la sili tum non amata ile tum ke high status long tum langdam le percentage long tum langdam lo tang te non ada ile tum karbiang long tam mas council ake hai Dr. Toleran rong hang alang li ke high percentage la ke alang li kaddo ko be 74 ba di ilitum dak asama chief minister hanum ta alang li a percentage alang li lead la lapuan ben salang li hai la tang te non lapuan ke halong la kopi pot la ke APHLC along leader tu kapang kri pana job rat tu maphan aisu bang than ponji aisu bang alang tu maphan anu ben par dulong lok chaji stame ke claim ke ram ke pachun bu bang alang li tu mapang ke kacipidiat bu bang ke inut nataladak APSLC Central Committee lo ke badu tawe lalo nang lila oh non amat lalo ilitum kaching hon nai non MLA candidate lo alang li rong khang pen ke thor bangku Dr. Toleran rong khang alang li niliphan bihega bangku abang phan same alang li phan stame kemia tawar than pon loklo tangte eson sonia kam nang jerat tum thegi pu alang li stame ningge thi do pen joksi nili phan alang li patumi apor amethang ladak council methang chamber long nili ki chatong nam hod alang nili phan besen pen nang chatong si nili phan man gido karbi poho pen nili phan nang archolo la pen nili phan pini pen ke nang ta BJP lo dei ko selang li pen nili phan ke clear lo sta nili tum arona te impendo protocol do party lo nasila so ha nili methang APS along penstame nili dak sar tuliram along wangwe aprang pensi result ke klang aning we nili tum budget drop apor malon lang milia PS along president secretary tu doan tame nili long wangsi nili phan alang litum pen kaching wai long labang so alamat teng pensi nili ke claim ponik lo si alang litum abang non la kato gobe rat ang do la bangso media hoi pen nili APSLC aphan kachi unang ko alam the la pen la punat ke bang nang ko alam the nang le chathan elot lotang te nili tum PS level pen tame nang li phan ke deng mate kachu amaya bang ke cheng ke to bosne li phan alang tum kan nili phan ang pui la BJP along bang ke ilitum akam pen silitum theklong rat atum kaprek la APHLC atum alang atum mis propaganda karbok tap ki puta pa jerne rat atum aphan alang atum hello khai kijing hon alang atum hello longri long packaging hon pu amen pensi rat atum aphan la kado go si mis propaganda alang atum hiribom lo kaprek aisu alang atum pachun thek the aisu pensi rat atum aphan apu a brain wash bom lo so bena joksi rat atum aphan ke thang be social media long la over gimi tu mapan thang ma tha dekhe tu mapan se alang tum ke pahang jo cha a hok pet kamatha thekatum lapen khailong ri phan komatsi a hok pet kaching thura saimu ke claim pon pu kachini pe me tum sinon vote job ke la bangsa vote ke la ke litum result ban joni silitum chini lo la ke ni leader le ni ke theli lo la non 74% of bat Dr. Toleram rong hang phan
kapahai arat tum silake kemang damalam lagi je BJP sorkar tum hello ladakar biang long arat apan ahok pet a development ke alang tum si klempon tekchot jipu aning ke theda ma bang kelake kar biang long arat non ke dam tang vote ki piara tum ning ke the son thosi nilihin pesta mini bisa ning ke theda Ante on nili khana bangke non ladak kado nili nang tum aphanang PG mo nili phan appointment letter nili do lesinang tum mo haladak sampe nang tum paklang polik no si alang tum nang pek kokpen dakin nili tum ke kahaya party ke litar lang ke ramtang nili episode slong dodon bom ke nili tum ajar akam samin nili tum ceklem ponong data teng lang artu si lapu abang putin aphan stame lapu sonai chotlang alama bangke abang putin stame non dak ke dotang an atum aphan kaprek apule pekpon stame thangna taklem tekelang tame nili hokpet nili episode silong nili kachara pun bangke nili lapu art and culture hin pension nili kai ke samelang tamlom cherap tum lo lala lapen episode si atum aphan nili hak ke cheng pen opinions tame lun pen ajok rat tamani ke thegi aphan election abatai tin nili lun sonsei pon si alang letum rat der atum aning parong nang pu ajoy ne penili nang letum YouTube long ada nang letum theklong ji nili kaprek lun se po tum aphan SE gathar tum aphan Samson ingti tum aphan chingbai tum aphan lapen ke even binom tim tum aphan kaprek alun se po lun se pi tum aphan antame nili pangrum pisi ladak AP Chelsea atum aphan ke hai aphan lun same nili bonda ponlo semar ponlo lai hui a lun ka semar pon andame nili elang tum aphan sekai si poisa nili an ipin pen se nili methang a pocket pen sinili a lun kado ko ben same nili semar ki ponlo lala lake non nili hen pen se jatra lo nili pen si ke cheng lo lake ang ton se wang lapu APHLC Ladakh Central Committee long ke doji dode Rajesh Tiso doji lapen ake hai sar jaiga thar doji lapen inut banghini tum si alang tum bang potroksi Ladakh ingi chomjap lapen ka do kabe CC level long ke do tum PS level long ke do tum ka do kabe tum dili phan phone ang ke call analyst nili thik lap lo sa analyst ami dili lagle nang paklang deji lalu setelah ini liwang biak ko kela kana paklang telo lang tu maphan patrik bang dogogi sekat dogo bi teman tamen non ke wang jinang li pangcengon nili teman tame non la lang sar Dr. Tuliram Ronghang mate doan la li tum bang pho MLA tum lang tum optiking do dep kana thi alang tum arpuci ni dera philo polotang te lang kili son si episode si along keto leader satu mo kala pena workers tum pangke ke wang ye phan string crack dak lo la ke wang ye phan sen tum tame lam the nili phan lam jak nang jipi bon